nilitum arjulong lo dak men ti so rong non amen si men ti so erong amen si pu si ta dak rong kep karbia rong lok long leke do an non solar project apan format en dejipu government tung ipu council tung ipu angela tung ipu ke la solong liga ke joy ahem pu avi ipu sita la ke siksidula teng benke akke joy kalilo ahem pu ka ve kalilo da ke do et lo la ke siksidula teng pen lang dam lo te la ke NC along leta kali la ke non ke destrel ta kali la ke bang patta ke chipi tang lo karbia ron pen tribal tu ma ron pen patta ke chipi tang lo la ke siksidul ateng pen except bek nang gi deng bek ni ante ilitum phan la solar project puke ali thang da vedaji ni dum thi hek pen si pulo la thang da li vedaji ilitum hydroelectric power ta do etlu am tereng ta dolo along aprek ta dolo umrang so ta dolo setahala so pen ilitum sakuri lege long tun ta kali la pen a light at a men lege long tu ta kali am tereng bang am me te itum long tu te de khangjang la ha guwahati pon lap bang la sinonta la so solar project puta daksinang bitan po ali ame bangi itung long tu tedet lagi lata ako Assam government jong si claiming tung pulo tang te bang ha China ke claimson ha ba India government si India si NG pu mati di 80% ke India si NG pu gente amben 20% si Assam state ke NG pu ke itung karbiang long bhange thang ta ve ande India pulo te India det ke hagor si kom tip kende lage talu si kom tip hal dak sila melole bang China tu me claimson la pen Assam ta la Brahmaputra lang roi king claim melo kente la si ilitum ke la so along leki PG ke aron ave la pen ilitum jong si la pupi bom lo te la ke karbiang long e kivir lo abinong ke la so solar power pu ke amen si ke enchot na la ke back door pulote anung ala tu ang happen nang kilut si itum ahem abostu along le nang chi raya phan ke claim chot la ke back door pen nang lut si itum karbiang long along le nang ki thia kam si ke claim la ke ilitum che kroy do nang nelo dak chot kali along a prek ta che kroy do nang nelo la pen la pu son phan chot la pu kali ko pinya company ta ho Ingchin nang itu ho medicine pan tang ho pupine ni nang enke lake itu along li nang tiya pan lok ke claim la pot itum che kroy dun de pusi dak pini meeting along ta rat atuman ta chi ikling lo alang litum che kroy dun de sala bang so la rong ke barat tum han la so solar project along la ang ji ap nang tum ning chi thedum ni tungen ning thedu lake people's power lake di lake people's power munit hatum jakong daksi chepe klang na po la pen la mo election hot anke la non la solar power na ke BG po atom phan anke la ke perem koi masilo la ke BJP ra jasemet ke BJP to man perem koi masilo la pen national party to man perem koi masilo pupete ili to madet ke jok jelo sana tum la rong ke barat atum hamade la bordan non ke so arong area along lisi kisung lo pen all kabing long along lisi kisung lo poteng no kasila sulong na tum ke bang dilangan ni tala kuson ada bukit lang mana ni dum APHLC tum ga la ke ni tum a duty lo la ke ada bukit po la phan si ni tum APHLC ta selam lo kente ni tum high court case kan po la ke thurpak po la ke ako rada tum thurpak te bang Punjab ning ke court case ta claim kli hai rada tum thurpak lo te bang government tum claim uni de jile la ke aposi rat tum e thurpak po la ke karbi chot kali lo kapre ka tribe tum tanang join dun po la ke Totante bini adak men so warlong solar project TB along atidom de amai long kado kawe rat tung doan stame ninga klong ben sipulo adak men iso area long and parlo SGB area long and parlo la so long le andang ke rat tung stame ninga klong ben klar dak man sikte klang lo
pini bena para bangke total ima de kado kabe chedon sar pensi pipon thekthelo usi pini labang so mailong chipeklang ponlo das labang so teng karbiang long tumas council kachari akithai geding tumta labang so hawar arji ding fluency kedo arat bina laben kado kabe tengpi tengprang adak cheng him saru sarhang kedo dim arat tunanga kanghon ka jin so pen pini adak kar I adak arat kar I nangpa pleng tivek ko usi nilhin mena ning chethelo athelang itunda karbi farmansi kar jabapot abang so hawar arat kanghon ka jin so pen nangpa jok tivek ko usi ning chethelo kedam tang nang tum labang so hawar along rong proxy tuman si ajak tiktok benda non ke la pena kibat kusi bitalong sila so la rong kom matum pierong ini non kedam tang aporan man ke ladang ni tum men di area long rong proxy si ar japtok sami pinyan man ke long kathar lapen mumchom teron magic grow lapen kaprek arong dolang ni lios arong men teng de lo ki hai terang sar puterang kusiku asi pinyan man ke rong sirkep ne an nang li alo rong kep nang li alo lasi li tum la ke rat akachi song binak ni li jongjung akachi song gali lasi rat akachi song along bang ke council ke cari akithai ke ding tum ta rat phan kanghon ga jin soi ke rai phan si ke klem lo pot abang so rat tum ki mangateng pachun piwek po lapen pachun piwek nang po busi nilhin mana chuning ri lo